Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, Señór Godinho Barros. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Sin, hanesan baibain ita-nia konteúdu editoriál ne'ebé maka importante loos, i tanba sá maka redasaun deside ona konteúdu ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina opiniaun nian, maka subsídiu osan dolar 200 la hatudu boa governasaun. Sin, editoriál ita-nian STL ohin nian kontinua ho problema liu ba subsídiu ne'ebé ita-nia governu prevee atu fó ba ita-nia povu iha fim do ano. Ida-ne'e hanesan subsídiu ne'ebé nakonu ho polémika, ita hatene katak to'o agora públiku sira nafatin kestiona ba iha kona-ba subsídiu ne'ebé ita-nia governu hakarak fó ba ita-nia povu. Hanesan ita hatene katak subsídiu ne'e mai husi promesa eleitorál ne'ebé maka mai husi ita-nia lideransa sira, liuliu Primeiru-Ministru, no mós ita-nia eis-Prezidente Repúblika, Señór Francisco Guterres Lú-Olo, iha kampaña eleitorál halo mós promesa ba povu atu fó subsídiu fim do ano, ou hanesan mós subsídiu, hanesan mós saláriu terseiru, saláriu décimo terceiro ne'ebé maka ita-nia governu tinan-tinan fó ba ninia, ba funsionáriu públiku sira. Iha kazu subsídiu ne'ebé mak ita-nia governu hakarak fó ba ita-nia povu, ligasaun ho kampaña ninian ne'ebé maka mós iha falun ho interese atu oinsá atu bele atrai komunidade ninia, povu, liuliu povu, eleitores ninia konfiansa ba líder partidu polítiku sira, liuliu ba iha partidu polítiku ou ukun-na'in sira ne'ebé mak iha momentu ne'ebá atu hetan votus para atu bele manán iha eleisaun, iha momentu ne'ebá. Títulu ne'ebé ita ohin ba iha editoriál nian, subsídiu dolar 200 la hatudu boa governasaun, ida-ne'e hatudu indika iha asaun sira ne'ebé ita lideransa sira halo, liuliu iha kampaña, promesa kampaña eleitorál nian. Katak promesa sira la mai mesak, ne'ebé mai ho interese, ne'ebé maka sira, interese ne'ebé maka sira hakarak atu hetan iha ne'ebá, oinsá maka, oinsá sira bele hetan votus ne'ebé boot, hetan konfiansa maioria povu, ne'ebé bele manán iha eleitorál, eleisaun prezidensiál iha momentu ne'ebá. Maibé na realidade oinsá ke povu em geral maduru tebetebes iha polítika. Povu la fasil atu monu ba iha buat ida promesa, promesa, maibé povu hakarak sei fihir loos, atu utiliza ninia direitu ida ne'ebé ba tinan 5 dala ida ne'e ho loloos, ho di'ak, realidade mezmu ho promesa sira hanesan ne'e la provoka sira para atu vota ba iha ne'e. Maibé governu nafatin, hanesan governu nafatin implementa ninia programa ida, la manán iha eleisaun prezidensiál, maibé iha alvu seluk ne'ebé maka sei atu bele atinje maka eleisaun parlamentár iha tinan 2023 mai. Ida-ne'e maka talvés ita bele dehan katak la hatudu boa governasaun iha ita-nia, ho subsídiu ne'ebé maka ita-nia governu atu fó, tanba subsídiu ne'e la'ós ho propózitu atu ajuda povu ne'ebé maka iha duni nesesáriu para atu hetan duni subsídiu para sira bele selebra Natál ho tinan foun ho di'ak, maibé mós iha mós interese seluk ne'ebé mak sira hakarak hetan maka atu mak hetan konfiansa liuhusi promesa sira-ne'e. Ita hein katak ho esperiénsia ne'ebé mak ita hetan liuliu iha eleisaun liubá, mezmu ho promesa sira hanesan ne'e la, povu la tertarik para atu tuir sira, ulun-na'in sira, ukun-na'in sira sei iha liu polítika ne'ebé maka di'ak liu ba povu, fó hodi hetan konfiansa husi ita-nia povu, i liu karik sira atu ukun karik, ho polítika ne'ebé di'ak, labele mai ho promesa sira ne'ebé la favorese ba iha povu, tanba povu hatene ne'ebé mak nia atu hili, ne'ebé mak nia atu fó konfiansa ba ne'e. Iha momentu sira hanesan ne'e, lia ukun-na'in sira mak tenke haree katak ita presiza osan, presiza iha poupansa ida ba iha osan Estadu ne'e nian, tanba ita-nia dependénsia maka'as liu ba iha ita-nia fundu minerais ne'e nian, osan ne'ebé ita iha, ita tenke konserva halo didi'ak, utiliza halo didi'ak, jere halo didi'ak, oinsá bele atu garante ba sustentabilidade nasaun ida-ne'e nian ba oin. Ida-ne'e mak ita hein katak liuhusi ita-nia editoriál ohin ne'e bele fanu ita ukun-na'in sira atu bele jere didi'ak rekursu sira nasaun ne'e nian ho di'ak, atu lori rai ne'e ba oin, ba tinan ne'ebé naruk, la'ós ba loron ida rua nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak konteúdu editoriál STL ba edisaun loron ohin nian. I husu ba maluk sira ne'ebé mak karik hakarak hatene kle'an liután kona-ba informasaun sira ne'ebé maka STL publika, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba informasaun sira seluk ne'ebé maka ohin loron STL publika. Ba iha pájina dahuluk nian, hanesan baibain, STL sempre publika informasaun to'o pájina 12. Ho nune'e informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan, hodi deside tau iha pájina dahuluk, iha informasaun lima. Iha ne'ebá informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline, maka ho nia títulu, Naimori ameasa governu Taur Matan Ruak. I no mós segundu notísia maka Dili Maratona hametin fraternidade umana. Terseiru notísia maka selebra tinan 25 Na'in Feton Ramelau. I no mós kuatru maka ró haksolok hela klamar de'it. No sinku maka solusaun timoroan iha Portugal. Ho nune'e tanbasá maka redasaun STL deside ona ita-nia notísia ba headline maka Naimori ameasa governu Taur Matan Ruak? Sin, ita-nia headline ba iha STL ohin loron ne'e nian, liuliu haree ba iha evolusaun kazu osan 130.000 ne'e dolar amerikanu ne'ebé maka konsege iha tentativa atu sai, lori sai ba liur, liuhusi aeroportu, maibé hetan apreensaun hosi ita-nia autoridade sira iha ne'ebá. Ida-ne'e mak kazu, ida-ne'e mak iha nia kondusaun ne'ebé mak ita foti iha sesta, maibé kontinua ba iha, kontinua nafatin iha ohin sai hanesan headline ba STL ohin segunda ninian. Kazu ida-ne'e, no ita-nia headline ne'e, ita foti liuhusi vídeo sira ne'ebé mak sirkula espalla iha ita-nia sosiedade, liuliu kona-ba ita-nia ajente hosi Servisu Nasionál Investigasaun, Intelijénsia ninian halo inkéritu, halo investigasaun ba iha ita-nia ukun-na'in balu, liuliu sira ne'ebé maka deskonfia atu halo intervensaun ba iha kazu ró osan ne'e nian. Ita katak iha duni ita-nia autoridade sira iha parte aeroportu nian halo apreensaun ba iha osan sira-ne'e, maibé hanesan ita hatene katak osan ne'e mai husi partidu balu, ita-nia ukun-na'in balu tenta atu bele halo intervensaun para atu bele fó fila fali osan ne'e. Ida-ne'e maka iha ne'e mak ita-nia headline ba STL ohin nian. Headline ne'e mós atu fó hatene ba ita públiku katak iha duni problema uitoan ne'ebé mak ita-nia ukun-na'in sira presiza tau matan, liuliu aktu-aktu sira ne'ebé ita tenke tau matan hotu, aktu-aktu sira kriminál. Mezmu ita katak iha deklarasaun hosi ita-nia na'i-ulun balu, liuliu hosi ita-nia deputada Olinda Guterres, hanesan xefe bankada Partidu KHUNTO nian iha ne'ebá katak osan ne'e la'ós na'ok, maibé osan ne'e partidu nian liuhusi subvensaun partidu, ba subvensaun partidu ne'e nian. Osan subvensaun ne'e nian. Ita hein katak ho ida-ne'e, partidu liuliu lideransa hosi partidu ne'ebé iha ligasaun ho kazu ida-ne'e nian atu esplika ba públiku hosi ne'ebé sira hetan osan ho nia montante ida-ne'e. Tanba saida mak tenke haruka liuhusi aeroportu, la liuhusi banku, tanba saida mak sira tenke halo violasaun ba iha lei. Razaun sira ne'ebé hanesan ita-nia ministru dehan katak la iha koñesimentu ba iha lei ne'e, hanesan razaun ne'e ba ema sira hanesan povu ne'e, ne'e hanesan ita bosok malu. Ho ida-ne'e maka STL ohin ne'e atu fó nafatin prioridade ba iha oinsá atu kazu ida-ne'e ita-nia na'i-ulun sira atu rezolve ho di'ak, liuliu parte ita-nia autoridade, liuliu husi parte intelijénsia, servisu investigasaun ne'e nian atu halo prosesu kazu ne'e di'ak, i lori ne'e kazu ne'e tuir nia dalan, maka justisa bele hetan dalan lia-loos ba iha kazu ida-ne'e nian. Ida-ne'e maka intensaun, ou ida-ne'e maka husi ninia konteúdu husi ita-nia notísia ba STL iha headline ba iha ohin, iha pájina primeiru nian. Di'ak maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina daruak, ka pájina polítika no lei nian. Iha ne'e mai redasaun deside informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline, maka Armindo, Koléjiu prodús matenek 1000 resin. Sin, iha pájina segundu ne'e ita foti notísia ida-ne'e sai hanesan headline, atu fó hanoin katak iha ita-nia rai-laran mós iha eskola sira ne'ebé iha kualidade, liuliu iha hanesan daudaun iha Maliana. Iha koléjiu ida ne'ebé prodús ona matenek kuaze rihun resin, ha'u hanoin sira-ne'e la'ós atu servisu de'it iha parte igreja ne'e atu sai hanesan na'i-lulik hodi atende sarani sira loroloron liuliu atu lori saida, haree ba klamar sarani sira-nian, maibé iha mós balu servisu mós iha ita-nia instituisaun Estadu, hodi tau matan, kontribui mós ba iha ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Husi ne'e montan, ema lubuk ida ne'ebé besik riu ne'e ita katak iha Koléjiu Maliana mós sai hanesan armazén ba iha ita-nia rekursu umanu ne'ebé maka kontribui tebes ba iha ita-nia dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste nian. Di'ak, ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina datoluk, pájina sidade no krime. Iha ne'e iha informasaun tolu maka tau iha pájina datoluk ne'e, maka informasaun ne'ebé sai hanesan headline ho nia títulu Estrada Aat, Presu Sasán Sa'e. No segundu notísia mak Tribunál mantein Emília kadeia tinan hitu, Madalena tinan haat. No terseiru notísia maka komunidade Dili nafatin halerik ba bee moos. Ho nune'e tanba sá maka redasaun deside headline ne'ebé maka ba iha pájina sidade no krime maka Estrada Aat, Presu Sasán Sa'e. Sin, ida ligasaun ho ita-nia kondisaun sira iha laran, ita hanoin estrada ne'e hanesan infraestrutura ida ne'ebé maka importante tebetebes, tanba ne'e ligasaun ho ita-nia movimentu, kuandu estrada aat, ne'e bele halo difikulta ema liuliu iha ema sira iha transporte atu halo movimentu ba mai. Ne'e katak ne'e iha implika mós ba iha presu sasán iha rai-laran. Maibé ita hanoin katak iha Timor la'ós, maibé iha kuaze iha estrada sira ne'ebé hetan duni atensaun husi ita-nia governu, liuhusi komesa halo ona estrada sira-ne'e, liga husi nasionál ba iha munisípiu sira, ita hanoin katak ho ita-nia notísia sira hanesan ne'e bele mós fó informa ba ita-nia komunidade sira, oinsá atu tau matan ba ita-nia estrada sira ne'ebé hatene, iha informasaun kona-ba estrada sira ne'ebé mós bele fó mós ita-nia ukun-na'in sira desde governu atu prevee osan, bele aselera di'ak liu ita-nia liuliu estrada sira-ne'e para fasilita komunidade hodi asesu ba iha merkadu. Ida-ne'e. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, pájina edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante loos iha informasaun tolu. Informasaun ne'e sai hanesan headline ba iha pájina haat maka profesores voluntáriu iha Manufahi verifika ona. No segundu notísia maka MJD observa kondisaun riil eskolares rurais hodi apoiu kadeira no meza. I terseiru notísia maka presiza aumenta inspetór eskola haat ba Likisá. Ho nune'e tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina haat maka ho nia títulu Profesores Voluntáriu iha Manufahi verifika ona. Sin, STL ohin iha pájina edukasaun nian fó importánsia liu ba iha ita-nia profesór voluntáriu sira ne'ebé mak durante ne'e sira dedika an ba iha ita-nia nasaun, hanorin voluntariamente, sein hetan buat ida, ho ida-ne'e ita atu fó esperansa ba sira katak governu ne'e la nonook de'it, maibé komesa iha fó atu tau atensaun ba sira, iha, hanesan iha Manufahi komesa halo verifikasaun ba sira profesór voluntáriu sira, ho nune'e governu bele iha ona bele tau matan ba sira, liuliu ba sira-nia bem-estar nian. Di'ak, ita kontinua kedas ba iha pájina lima, pájina saúde nian. Iha ne'ebá informasaun ne'ebé maka importante loos, iha pájina lima, iha informasaun rua. No primeiru notísia maka rejistu kazu pozitivu TBC 214. No segundu notísia maka APP loke hikas atendimentu maternidade. Ho nune'e tanbasá maka redasaun deside iha pájina dalima nian, headline ho nia títulu Rejistu kazu pozitivu TBC 214. Sin, ita foti kazu ida-ne'e hanesan nia headline, para atu fó atensaun ba ita-nia ukun-an sira tau matan ba iha moras ida TBC, atau tuberkuloze ne'e. Moras ida-ne'e, tinan-tinan ita sempre hetan problema ba iha númeru ne'e, nia númeru ne'ebé boot tebes. Ita hanoin katak ho ita-nia headline, liu iha ita-nia ba ohin loron nian, fanu nafatin ita-nia ukun-an sira, la'ós sira iha saúde ne'ebé mak la'ós atu halo kurativu, maibé sira ukun-an sira iha mós polítika oinsá atu halo prevensaun ba iha moras ida-ne'e. Tanba tinan-tinan ita sempre haree katak moras ida-ne'e iha nia dezenvolvimentu ida maka'as tebes, nia kresimentu ida maka'as tebes, ida-ne'e presiza halo prevensaun ida la'ós de'it husi kurativu, la'ós, maibé mós tenke iha nia prevensaun, ne'e parte ita-nia governu tenke fó atensaun, liuliu ita-nia komunidade sira oinsá mak atu bele halo prevene nian husi moras ida, moras hada'et, liuliu tuberkuloze. Loos. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daneen, pájina publisidade. Entaun, ita hakat kedas ba iha pájina dahitu, pájina desportu internasionál, no pájina dawalu, pájina bahasa. No pájina sia maka pájina opiniaun, ne'ebé ita hakat liu ona. I pájina 10 mós pájina publisidade. No ikusliu iha pájina 11, pájina kontinuasaun nian. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, ho nia títulu Entrega Prémiu ba Timoroan, no segundu notísia mak Parlamentu Nasionál la reprezenta povu. No ikusliu maka figura ba edisaun loron ohin nian, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak selebra nia loron moris ba dala 66. Sin, ida-ne'e notísia ne'ebé ita parte ida ne'e ita atu aprezenta ba ita-nia leitores sira liuliu STL ohin nian kona-ba ita-nia figura, ita-nia figura ida-ne'e liuliu ba ita-nia Primeiru-Ministru. Liuhusi ida-ne'e ita-nia leitores sira bele haree koñese di'ak liu sé maka ita-nia Primeiru-Ministru atualmente kaer hela governu ida-ne'e. Iha ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak selebra nia loron moris ba dala 66. 66. 66, sin, betul ho tama ona idade ne'ebé avansadu, maibé espíritu servisu maka'as tebes, ita-nia ho idade ne'ebé avansadu, maibé nia hanoin ne'ebé maduru, oinsá atu dezenvolve rai ida-ne'e, lori rai ida-ne'e ba oin, tuir mandatu ne'ebé maka sira hetan ba tinan 5 ne'e nian. Sin, ho nune'e, lori família boot STL Corp mós hato'o parabéns ba aniversáriu Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nian, ne'ebé mak selebra ona ba dala 66. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho títulu ne'ebé la hanesan. Ha'u Efisiana da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.